la pose de la sablière et son positionnement en fonction de sa situation, contre un mur, avec un poteau et une rive. Afin de présenter ce tutoriel, nous avons créé une véranda simple dans Cover. Le but est de vous montrer comment la sablière devrait être positionnée par rapport aux autres éléments. Ce problème apparaît plus fréquent quand la véranda est positionnée contre un mur latéral. Ceci, parce que la longueur totale de la véranda et la longueur de la sablière sont égales. 4 mètres dans notre vidéo d'exemple. Mais, pour un positionnement correct, la gouttière doit être déplacée avec 2 mm, le long de son axe. Donc, il dépassera de 2 mm à l'angle de la véranda. Et il y a un jeu de 2 mm contre le mur. Regardons maintenant notre modèle. La sablière doit dépasser de 2 mm au-delà de la longueur de la véranda, et de l'alignement du châssis et du poteau. L'ensemble gouttière, rehausse et sablière doit être aligné avec la finition du chevron de rive. Afin de contrôler ceci, nous avons utilisé une plaque en plastique standard de 2 mm d'épaisseur. Maintenant, lorsque tous les éléments sont correctement placés, vous pouvez installer l'embout. Comme vous pouvez constater, il y a un jeu de 2 mm entre l'embout et le poteau. C'est correct. Regardons maintenant à l'autre extrémité contre le mur. Remarquez que de ce côté, la gouttière et la rehausse sont plus courtes de 2 mm par rapport à la sablière. Deuxièmement, la sablière est posée à 2 mm du mur, donc du châssis ou du poteau. N'oubliez pas maintenant d'isoler cet écart de 2 mm entre la sablière et le mur, pour éviter la conductivité thermique. L'embout est coupé afin qu'il ne couvre pas la sablière. Conclusion. Longueur de la véranda. Position de la sablière. Position de la gouttière avec la rehausse. Alignement de la finition de rive. Embout, standard, et coupé.